Awal mula bapaknya yang diserang batuk pilek serta flu, malah nular ke abang. Jadi pagi ini abang minum obat batuk pilek sama vitamin. Tapi tadi obat batuknya udah aku kasih sebelumnya. Nah di sini aku kasih minum vitamin 2 sendok. Lalu abang minta diurut karena katanya badannya pegel-pegel semua guys. Nah sementara emaknya juga dari tadi malam diare mulu, entah mungkin karena tiap malam begadang kali ya jaga si adik, tapi nggak apa-apa. Mamanya harus kuat demi anak-anak. Cepat sembuh ya Abang Adven.